mo le bitso la ntate morwa le moya galla bana ba tate ta tshwarela le tsweke mo rakantshitse a re tsweleng pele ka mosebetsi wa ntate re ske ra ta rapalelwa re palesa ke network re tlhalosa ke re lengwalo la lekgono ke lengwalo le gore rapolla ka gare ga maboshaedi a rona go le dibupuwa tša lefase re tsene ka gare ga lenyatso re nyatša modimo re tsene ka gare ga bothata bja di-fashion-e bja gore ke fashion-e ga go sana dila ra gopola gore dila ke tšeo di go di dira ke batho ba kgale mohlomongwe ebile ra ba re nagana gore mohlomongwe rena ka gore re phološitšwe go ra gore tša dila ke tša bala ba go se tsene kereke dila le hlompho di a tsamaišana dila le hlompho di a tsamaišana di fela ke dilo tše pedi tša go fapana di fela di tsamaya mmogo ke ka moo ke rego le Joshua o ile a re ge bana ba gago ba babedi ba ile ba hlokofala barwai ba gago ba babedi ba hlokofetše ba be ba ile kopanong e ka no ba region ba concert ya kereke mme ya re ka morago mo modimo a mo fa molaetša gore go be le boila a be le boila a ilele ka morago ga ile a hlokofalelwa ke barwai ba babedi go na le mangolo a mabedi a mararo a ka reeletša ka seo mme le lela le kgono ngwalo le re tlo go lebala moo le tlo reeletša ka boila la reeletša ka boikokobetšo pele ga ntate šwa magodimong la reeletša gape ka moo modimo a tlo go rutisa ka gona goba ka moo modimo a ka putsago yoo a nago le tsebe yoo a nago le kutlwisiso yoo a nago le kutlo yoo a utlwang jwale ke ka moo go swanelago gore ka dinako ka moka re bule ditsebe ke moo go swanelago gore ka dinako ka moka re mamele dithuto tša ntate gore re tle re kgone go tseba gore na ke eng seo se nyakegago ke eng seo se sa nyakegeng bana ba ntate ke a le kopa jaka ge ke le kopile mathomong ba tamelang gaufi re kgone go bona gore na lengwalo le la rena le tshwereng legolo ka gare ga lengwalo la rena ka gare ga baebele ya rena lekgono re ilo bala buka ya Hagai or Hagai wa bobedi go tloga mo go verse 1 up to 22 or the whole scripture yona e bala ka tsela e hlogo ya lengwalo e re letago la ntlokgethwa ya bobedi letago la ntlokgethwa ya bobedi ka tšatši la 20 ka tšatši la 20 a motšo o tee la kgwedi ya bošupa gwa tšwelela lentšu la morena la moprofeta Hagai la re botša Serubabele mokgoma wa Juda morwa wa Sealatile le Joshua morwa wa Jotzadaka moprista e mogolo morwa wa Jotzadaka moprista e mogolo le mašalela a setšhaba o re mo go lena mašalela ke mang e a bonego ntlo ya mola e na le letago la yona la pele o ba botšiše potšišo o re na mo go lena mašalela a setšhaba
ke mang a sa gopolago ntlo ya letago, ntlo ye ya letago ka mo e bego eme ka gona pele. Mo go lena mašalela ke mang a bonego ntlo ya mola e na le letago la yona la pele. Jwale le bona e le jwang? A ke re le bona e se selo. Ga le ke le bona e se selo. Jwale wena Serubabele tia maaka. Jwale wena Serubabele tia maaka, o rialo Morena. Le wena Joshua morwa wa Jotsadaka, moprista e mogolo. Le wena Joshua morwa wa Jotsadaka, moprista e mogolo, tia maaka. Bona Joshua o kile a kgopela Modimo a elwa ntwa, a romile ke Modimo. Bona Joshua a kgopela Modimo gore e mša letšatši le seke la dikela gore ke kgone go feleletša ka manabana. Modimo a mo kwa a le emiša. Bona Joshua o ile a rarela le morako wa Jeriko, a ena le bašole ya gagwe, bahlabani ba gagwe le baprista. Modimo a mo fa taelo a re ge le fetša go e rarela bošupa le ntšhe legoa, le letše phalafala le ntšhe legoa, merako ya Joshua e tlo phušuga. Mme a re ge e phušugile la tsena ka gare, le re ge le tsene ka gare le tšeetše tsohle ka moka ga tsona e lego tšaka. Le tšee silibere le gauta, ge le silibere le gauta le tšee gobane ke tšaka. A ba bolela ka mosadi yo mongwe a bangwe ka mo wa seotsware, ge le tša yo le seke la di tšea ka gore ke seotswa gona ka mo gare ga morako wa Jeriko. Jwale le kgono fa Modimo o re tsebiša batswadi ba Joshua yowe a ilego a šomišwa e le morwa e le ka mokgwa wa sešole sa Modimo. Le wena Joshua morwa wa Jotsadaka, moprista e mogolo, tia maatla. Le lena setšhaba ka moka sa naga, tia maatla. Dirang jwalo gobane ke na le lena, o rialo Morena wa Mašaba. Lentšulela le tlemilego le lena mola le tšwa Egepeta. Ke lentšule ke le tlemilego le lena go tšwa mola le tšwa Egepeta. Le sakile le moya wa ka o mo go lena, se boifeng ka gobane Morena wa Mašaba o re go sa setše lebakanyana. Ka gobane Morena wa Mašaba o re o sa šetše le rena lebakanyana. Ke mo ke tlogo šišinya legodimo le lefase, lewatle le naga le ditšhaba ka moka, ke tlo di šišinya. Wa tsebo ka matsaka ditšhaba ka moka, ka tsebo go tla makatsa ditšhaba ka moka. Mme ntlo ye ke tlo e tlatša letago, o rialo Morena wa Mašaba, gobane disilibere le gauta ke tšaka, o rialo Morena wa Mašaba. Letago la ntlo ye e tlo ba le legolo, le le fetišago le la ya kgale, o rialo Morena wa Mašaba. Mme felo fa ke tlo bea khutšo
o rialo morena wa Mashaba kala masome a mabedi a metso e mene la kgwedi ya Senyane ka ngwaga wa bobedi wa Tario lentšu la morena la tlela moprofeta Hagai la re morena wa Mashaba o re botšiša baprista tša mola o re ge motho a ka rwala nama e kgethwa a iphuthetše nkgeng ya kobo ya gagwe ge nkga yewe ya kobo ya gagwe e ka kgwatha bogobe goba dijo le ge e le sedila le makhura goba dilewa tše dingwe a fa bokgethwa jwa nama yewe bo ka selela go dilo tšeo goba bo ka selela ga dilo tšeo. Baprista ba fetola ba re aowa Hagai a re ge motho a tšhilafetše ka setopo mme a swara se sengwe sa dilo tšewe a di tlo tšhilafala. Baprista ba re di tlo tšhilafala. Hagai a fetola a re le go setšhaba se go dutše jwalo le go batho ba ge ba bona go jwalo o rialo morena go dutše jwalo medirong ka moka ya matsogo a bona go dutše jwalo medirong ka moka ya matsogo a bona le tše ba di tlišago fa di tšhilafetše. Bona verse ye e ngopotša ge ke be ke hlakale Modimo ka thabeng yela ya kwa thuko a peka sport ge a be a nlemoša gore o tsebiše bana ba ka gore ba se ke ba neela ka dimpho goba tšhelete ye e leng gore ba file ke batlabo ba bona di-boyfriend goba di-girlfriend tša bona gobane ba tla ba ikgogela magala a mokgolobithogong tsa bona ba keke ba hwetša lehlogonolo la go tšwa go nna. Jwalo taba ye ke ye ka mo ya tšwelela gape e re Hagai a fetola a re le go setšhaba se go dutše jwalo le go batho ba ge le ntse le ba bona jwalo o rialo morena go dutše jwalo medirong ka moka ya matsogo a bona le tše ba di tlišago fa di tšhilafetše. Jwale hlokomelang le thome ka lekgono le ye le tše di sa tlago le gopole le tša mekga yela le sešo la hlatlaganya le gopole le tša mekga yela le se se labelega le se se la hlatlaganya maswika a ntlokgethwa ya morena. Go be go le jwang motho o be a etla molone wa mabele a re e tlo ba diroto tše 20 a hwetša e le tše 10 fela a ka fotlelong a re e tlo ba meeta e le 20 fela. Ke le otlile
ka phori le ka megwelama le ka sefako medirong ka moka ya diatla tša lena. Ke lotlile godimo ga kgobošo ya leina laka, ke lotlile godimo ga maphelelo a lena. Ke lotlile ka phori le ka megwelema le ka sefako medirong ka moka ya diatla tša lena, mme ga le boele go nna, go rialo Morena. Ke seo ke fetšago go se hlaloša mo ke re ba lenyatlo ke bao ba kwatišago, ke bao ba dirang gore Modimo wa rena a kwate. Ba lenyatlo ka maphelelo a lena a mo le leng ka gare ga ona kgele, le tsebe gore kahlolo ke ya Modimo, kahlolo e maphelong a lena le santsane le teng le sa pele. Ke lotlile ka phori le ka megwelema le ka sefako medirong ka moka ya diatla tša lena, mme ga le boele go nna, o rialo Morena. Jwale le hlokomele tše di tlogo thoma jwale, le hlokomele tše di tlogo thoma jwalo le hlokomele tše di tlago tša ba gona mehleng e tlago, tše di sa tlang, tše di tlo ba teng mekgweng e tlago, mabakeng a tlago, go tloga ka letšatši le la 24 la kgwedi ya senyane. Le ntlo kgethwa ya Morena e theilwego, ka fao ntlo kgethwa ya Morena e kgethwa e theilweng ka teng. Le hlokomele le tle le bone ge peu e sa tlo šala e bolokegile. Le hlokomele le šetše ge peu e sa tlo šala e bolokegile. Le bone ge merara le mego le merapa le mehware e sa tlo šita. Le kgono ke thoma le šegofatšo. Lentšu la Morena la buša la tlela hakae ka lona tšatši leo la 24 ka kgwedi ewe, la re botša Serubabele mokgoma wa Juda, o re ke nna ke tlogo šišinya legodimo le lefase. Ke tlo tekolanya dibulo tša bogoši tša mebušo. Ke tlo tekologanya dibulo tlo tekologanya dikoloi le banamedi ba tšona. Ke tlo tekologanya dikoloi le banamedi ba tšona. Ke tlo tekologanya dikoloi le banamedi ba tšona, ka uša dipitsa banamedi ba tšona, ka uša dipitsi le banamedi ba tšona. Ba tlo tekolana ka marumo. Mohlang tlo tšea wena serurubane, morwa wa Salatile, mohlanka wa ka. O rialo Morena ka go dira palamonwana ya ka.
gobane ke kgethile wena gore ya le morena bona lengwalo le sa nyalantšhwa gape le taba ye re fetša go e bolela mo ya gore ge morena Jesu mo Johana 14 Johana 16 up to from verse 1 up to 16 a re ke a tloga go le nyakela mokgethwa yowe a tlogo ba le lena go ya go sa felego e be le ge a hlaloša gore taba ye ke taba ye kgethetšwego motho o tee fela yo a kgethegilego yo a tlogo tla a šala mohlapo a o diša mohlapo wa modimo jwalo hlokomela le thome ka la lekgono le tšeedisago ka barekene ba re mohlang wo o rialo morena wa mašaba ke tlo tšea wena serubabele morwa wa Salatiele mohlanka wa ka o rialo morena ka go dira palamonwana ya ka gobane ke kgethile wena ka go dira palamonwana ya ka gobane ke kgethile wena o rialo morena ke mowe ke fela go bolela ke re morena ge a kgetha ga a nyake go thušiwa morena ge a kgetha ga a nyake gore yo mongwe a mo thuše morena o kgetha mohlanka wa gagwe a le thiko ka nako ya gagwe mme a re ge a kgethile rena baganetši ra tšwela pele ra ganetša e fela se se kgethilego ke morena ka sebele re ka ganetša e fela go na diphetogo tse re ka di dirago ke ka moo ke rego bao ba kgethilwego batlotšwa ba modimo goba yo a kgethilwego motlotšwa wa modimo o kgethetšwe go tliša mohlapo wa modimo gobane o kgethile ke modimo ka sebele jalo wena o ganetšago goba rena re ganetšago re ganetša goba o ganetša ka go hloka tsebo gobane mokgetho wa modimo ga a kgethe ke batho gobane mokgetho wa modimo ga a kgetho ka diboutu gobane mokgetho wa modimo ga a tekgethe ga a tepele o kgethwa ke modimo ke a dumela bana ba ntate ka gare ga rona la rona lekgono ge le go dira kgaola ke network ke a dumela gore re ithutile se e le go sa nnete le se se go sa nnete re ithutile gore modimo ke ena nako yo mogolo godimo ga rona modimo a ka re ga fela matsogong a manaba ba re kgaratlantšha mme ka mogao a ka nna a re ka seripana se se šetšego a boa a rutela mogao mme a re kgethela modiši ka gare yo a tlo gore fa melao a tsamaya le rona a ruta dithuto tša gae mme a baelege a re gaogetše jalo tseba bona ntate o na mo tsebe gore mokgetho wa modimo ke palamonwana le modimo kore modimo o mo dirile palamonwana ya gagwe mokgetho wa modimo go e ra gore ka dinako ka moka o tsamaya le modimo le yena o tsamaya le modimo ke ka moo morena Jesu a ile go a re ge a laela mo go Johana 16 verse 1 up to 19 a re ge a botša barutiwa ba gago ba re a re ke a tsamaya ka go ntate ba re ge ba modiša ba re ora ntate wa gago ke mang a re ge le bona nna le bona ntate wa ka a boa gape a re ke mo go ntate mme ntate le yena o mo go nna jale lengwalo ke le lekgono lona le tlhaloša le re modimo a re wena o mokgethwa wa ka o kgethile ke nna o palamonwana ya ka a ke ba bona palamonwana ke a boa o e gantši ba nyalanego o kry-a ka palamonwana a lekgono ga se gantši o ka e tlogela o dula o e rwele ka dinako ka moka jale ke seo se tlhalošegago fa gore modimo o dula ka dinako ka moka ena le mokgetho wa gagwe mola mokgetho wa gagwe a dula a le mo go modimo jalo ngwana ntate re ke ra bolela re ya pele
letšatši di tla tla gape modimo a re fa sebaka ra kgona go tla go rutana gape le go gakololana ka ditaba tše ke itumela ke itumetše ke re le kgonne re nnile metsi re kgotši le kgonne re jile re kgotši tšohle ka moka ga tsona re di tlogela matsogong a ntate ga re tšee selepe ra re ke lata moloi wa lawyer tšohle ka moka tsona re di tlogela matsogong a ntate ntate yo e lego ntate wa ka ntate wa emotion ntate wa ka ntate ka o tele ntate wa ka ntate ka o tele wena le go mokgetho wa English Global Women's Church ke wena e leng gore go ka se gate ka mo le ka mo ke wena e leng gore o tla babalolwa ke wena e leng gore o tla utlwa lentšu la ntate ge le bulwa ke wena e leng gore o tla ba le ditsele mme wa mamela wa tsamaya ka mo go tshwanetseng ka gona wa tlogela tše dintši wa tlogela go kakanega wa tlogela kahlolo ye se ya maleba ke ka fawe ngwana tate ka dinako ka moka go kgopelela go go tate weso wa magodimong gore a go utlwele bohloko a re a gore bophelo a go šireletša lebitso la ntate morwa rena gala amen ke a leboga bona ba tate tšohle ka moka ga tšona e be di le matsogong a ntate tšohle ka moka ga tšona e be di tsamaiša ke ntate ke ka mao e rile gore a bona go tshwanetše gore re mo meme a be ka gare ga mosebetsi ona e le go mosebetsi wa gae ka sebele ke re godimo ga lena ka moka ga lena ke le kopela go ntatešwa magodimong gore a le utlwele bohloko a re tswalele re mo kgopele a re tswalele mosebetsi ona jwa ka metleng jwa ka ge le ge re tswama re mo kgopetše mo lebitsong la ntate morwa le moyagalang o utlwele bohloko ntate gore ba balele gore tšhireletše o role ka dinako ka moka gore bana ba gago ba rekanegilego ba ba le go dipetlele ba ba le go ditoronkong ba ba le ka gara dikgakane go dife kapa dife ba rarolle mathata a bona ntate o ba direle ka toka ba le balle melato ya bone e ba itseba gode ba sa itsebego wa ntšhe ka ga manyala o ba tšeo ba dire bana ba gago gore batho ba kgone go kgwetša bophelo ke bo sa felego ka go tswela pele bantši ba ipshina ka gara matsogo a gago go be bjalo ntate ka lerato la gago re tsetse ka toka ntlo la gago tate morena gago amen